¿Será una rata? ¿Será una cucaracha? Manuel, abrila. Enfoca la bolsa. No, ahora no. Si se callan, se escucha. Mira, hagamos todo silencio. Es una rata la puta madre. ¡Qué miedo! No, pero saquémosla y que la desarmamos afuera, a ver qué... Dale, agárrala. Sí, es un ruido igual. Pero entonces que vamos a tener que pasar... Dale. Ya no escucho el ruido. Se aplastó. ¿Cómo que re tontas? Hay una tijera igual, Igual está pasada re bien. Está apuñalando. Ah, era un grillito, ahí está. Ah, Tiene era las una antenitas boludez. muy grandes. Al final tu mamá le Pero pegó. me da miedo igual, Era un ¿Dónde grillo. está el grillo? Ah, mi mamá está Está recién.